itariki 27 z'ukwa mbere inama itarangiye kubera ko bitakunze ko twiga turenganje two kwita kwemeza ibigize ama ordre du jour ibiri kuco tuza kwiga uyo munsi. Ibiyago byatanguye mu masaha 6 cyo gihe byaheze nko ma 17h 18h gutyo atari dushitseko mugabo turagira ico dushitseko kivuga kiti Assemblée générale qui est souveraine irasabye ko habaho audit je kubinyerekeye narayanse kuko ntabwo yari kurikije amategeko mugo baravuga bati ku bikorwa byabaye turaguhaye 90% mugabo reka duhinyanyure kubera ko audit au niveau y'amategeko ikogwa na woto kwita commissaire au compte commissaire au compte nabo bemezwa rimwe mu nama rusange bita assemblée générale ordinaire yena iba rimwe mu mwaka mbere n'icizere uko twaje twanzanye kandi batogwa na président fédération hamwe na bureau hamwe na comité exécutif bari kumwe na Maria baye turapresenta ariko nivyakunze bacasaba yuko byo turavyemera hacajaho umugwi yeno kwita comité de suivi bagiza kuja en collaboration avec le coordinateur exécutif wa fédération kugira ngo batuzanire icegeranyo bihereye mu uko byogenda. Audit twari twumvikanye twaguza kubanza kumenya mbega la maison yatowe gute hakoranywe na fédération iyo nzu izi kurondera neza no gutanga audit kano masaha na président fédération sindaro icegeranyo cyukuntu yatowe uko habaho ihiganwa n'abari consultation restreinte umuntu arakwereka les critères de base kano masaha nta critères de base la fédération iraronka yukuntu hatowe maison hanyuma iyo hatowe maison mais il a signé un contrat. Oui, au contrat, est-ce que c'est la fédération qui a signé, c'est le président de la FEBABU qui engage la fédération ou acte aussi. Mugabo ibirenze ivyo nano masaha le contrat twarayisavye imbere y'abaauditeur imbere ya assemblée générale baratwemere ko bayiduha nano masaha nta contrat turaronka. Rero umuntu aje kukodita utazi ibindani mu makontra ashaka kubikoresha ibirengeye negereza gusongora nuko audit objectif yayo ni kwameliorer ni amélioration ibikorwa ari naco gituma mu byo baduhaye twabona ko tugiye kwameliorer akazi kacu ka misi yose mbere baraduha ama recommandation mu byo babakoze bakadusigarana n'amakommentaire namwe nimugire amakommentaire ama recommandation baduhaye twarayagize ko amakommentaire ibi rero bijya tuga ko amakommentaire mateka audit ntivyemeye kuja hanze ntibisohoka kuko biri interne muri organisation icyadutangaje byasohotse na assemblée générale itaraba tubisanga nibarabara nkakamuna rero kabaye na kamuna gahagaze kwinyonyezwa rihagaze kuri 72 miliyari na kamarama mu bisanzwe kwambika ibara umuntu birahanwa no kumenera no kuja kubeshera abantu birahanwa facture bakoreye ko ngwiye okay kuko hariyo base hariyo base abantu bakorera ko nibashaka vous pouvez murashaka kugira zoom cyataza kuyiba c'est ça la facture yakorewe ko kugira ngo batore 72 miliyari a base yayo ndashaka mahejeje okay le ndayisoma ndayisome kugira ngo ndabereke muhejeje mu mbye je peux ari abandi bari no kuri no côté qui peut peut-être prendre 72 milliards good thank you ni facture rero ni facture yaguzwe y'amatike yo kudandaza ayo matike yo kudandaza twaguze
amatike ubwa mbere hejuru handitse ko carnet de 50 000 quantité 200 pièces 200 ntibashize ko ko ari pièce canke ari carnet baze ko 200 prix unitaire ya akaba 100 francs iwo niwo rubrique ya mbere. Le carnet qu'on dit c'est ça. C'est ça le carnet. Voilà. Carnet rero irimwo amatike 300. Wonderful. Ruvuga ngo tuvuze tuti carnet de 50 200 pièces. Uchufata 200 pièces fois 300 uchutora 600 pièces. Hein? 600 non, 60 000. 60 000. Ufashe 60 000 ukagwiza na yakwe 60 000 hein? Ou ego 60 000 ukagwiza na 50 000 uchutora 3 milliards. 3 milliards. Chiffre d'affaires potentiel ku bantu baza kuri département y'abantu bari ya 5 000 murazi ko nabameze yari kuba ari 3 milliards kuri 50 000. Abari 50 000. Musi yaho rero kandi murabona ko kwi imwe prix unitaire y'aka carnet ari 100 francs kose. Déjà le prix lancé ya kuri la véracité des choses. Muga musi handitse ko ngomba nicare ticket ibindi byose kuri cyari ticket two turajana ticket de 20 000 zari 4 000 uchifata 4 000 ukagwiza na 300 uchitora combien ufashe 300 ugwize ayo matike 4 000 fois 300 c'est autour de 1 million 200 uchugwiza na 20 000 utora ngahe 24 milliards. 24 milliards. Nyambereke izo 72 milliards zavuye. Ntabwo zavuye ku byo twadandaje. Zavuye kuri la mauvaise interprétation de la facture. That's why bantu bavuga bati le chiffre d'affaires potentiel à base de la facture. Bacha bagenda kuri ni ticket de 10 000 naho nyene. 6 000 tickets. Uciye ugwiza na 300 utora 18 000. 18 000 fois autant et fois 10 000 tu autora 18 milliards. Nuko bica bigenda. Voilà, ni za ticket de 5 000 yari 12 000, ticket de 2 000 zari 30 000. Alors, si par exemple on prend que twagize commande za carnet 30 000 carnet zingana gutya yo imprime ni baza kuno musi ni mu mahegwe ba mbere kwingamba gisagara hanyuma iyo carnet igugwa 100 francs birateye isoni twaravuganye na maison d'audit cyadutangaje ntabwo babitabu ni hari izindi intérêt kuko peut-être dufite contrat iri ndani ubwo ni bisanzwe tugomba turemeshe abantu tubabwire ke ivyo bintu bya 72 milliards nivyo mwibarabara